van Danielle Stok. En ze dansen op de muziek I Need a Hero. Ik wens de dames, even kijken naar de jury. Ja, veel succes.